Azul fell-awen, u anṣuf yes-wen ar tedwilt-nneɣ Itran Uzekka. Akken taɣem tunumi, kul tikkelt nreddu s axxam n warrac iẓewren u nettwali-ten-id. Ass-agi aql-aɣ di Tewririn Ufella, ar yiwet teqcict yesɛan asirem meqqren. Tagi-nni d Nurhan, d leɛmer-is 13 iseggasen. Laṣel-is deg Iɣil Gumsed, meɛna tezdeɣ di Tewririn Ufella. Ddut yid-neɣ ad tt-nwalit. Azul fell-awen tikkelt nniḍen, aql-aɣ newweḍ d axxam n Nurhan, ad nqeṣṣer ciṭuḥ yis bac ad tt-nissin akteṛ. Azul a Nurhan. Azul, ɛeslama-nwen. Kem-isellem Rebbi. Ini-aɣ-d menhu-tt Nurhan déjà, la première fois. Nekk isem-iw Nurhan, sɛiɣ 13 n sna, ɣɣareɣ deg lycée Icaxunen, Zebbuj Ḥmed. Aniwa aseggas-agi teɣɣareḍ tura? Troisième année. Acu les matières i tḥemmleḍ aṭas? Ḥemmleɣ ijtimaɛiyat, l'arabe. Histoire géo. Ččdan akken tura. Ini-d, amek i m-d-tusa tikti bac akken i tkuntaktiḍ-aɣ-d? D ɛemti i d-yennan belli txedmeḍ la publication deg Facebook. Après, ẓriɣ-tt deg ferḥeɣ, parce que ɛac ayen i ḥemmleɣ i d-ffiɣ dinna. Après, tenna-yi-d belli ruḥ le compte, la page-nni n Daglam. Tceggɛeḍ-aɣ-d les photos-inem. Terniḍ-aɣ-d daɣen kra n vidéo, neɣ? Xedmeɣ-d la vidéo akken ad teẓreḍ kan belli ki txemmem, ad teẓreḍ amek i xeddmeɣ. Ça, à peu près une idée, ɣef wacu txeddmeḍ. D acu i sexdameɣ, oui, voilà. Nurhan, mi ara tili deg uxxam, d acu i txeddem? Mecka iliɣ deg uxxam, kul tikkelt ttfaraqeɣ la journée n Daglaw. Tikkelt ad réviser, tikkelt ad ḥemmleɣ ad ssewweɣ. Ssneɣ ssewweɣ, après toujours ad d-tafeḍ texleḍ akkit les gratins, xeddmeɣ-d les gâteaux akkit. D'accord, d acu tḥemmleḍ ara txedmeḍ deg uxxam? Mecka i d-ini, ma ḥatta réviser. Acḥal i tettawiḍ les notes-im à peu près, la moyenne Daglaw? 14, 13. Kul teɣreḍ ciṭṭaḥ kan, ad d-tawiḍ. Hada 14, nas da 15. Yani ilaq ad teɣreḍ l'année prochaine. Obligé, quatrième année. D acu lḥaǧa i tḥemmleḍ akk, i tḥemmleḍ mliḥ mliḥ? YouTube. Ḥemmleɣ ad tferrǧeɣ YouTube. D acu tḥemmleḍ deg YouTube? YouTube aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa. Ḥemmleɣ ad tferrǧeɣ les podcasts. Anwi i tḥemmleḍ? Les podcasteurs? Ḥemmleɣ Zerruṭa, ḥemmleɣ Redex, Fuad. Amek i tuɣaleḍ belli tḥemmleḍ-ten? Nekk, tikkelt tamenzut ur ssineɣ ara akk acu-ten, ccɣel ur ten-tabaɛeɣ ara akk, d tameddakelt-iw. Nettat tettabaɛ-iten akk, nekk ur ten-ssineɣ ara, asmi d-ccɣel neqqel d timeddukal akk, tessken-iyi-d akk, tessken-iyi-d amenzu akk i d-tessken, tessken-iyi-d Fuad. Après qqleɣ ssneɣ-ten, Fuad yettawi ar wayeḍ. D imeddukal, mecka ad xedmen akken les selfies lwaḥid akk, après ssineɣ-ten. Amek i, d acu i d, kam tura Zerruṭa, zeɛma ad d-yini baba ccɣel-is deg uxxam, d asnusu i tafat. D ṣṣeḥ. Tagi, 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 l'exemple. Kemmi baba-m deg uxxam, mačči ccɣel-is. Leɛyaḍ. Leɛyaḍ, à part leɛyaḍ. D aya. D aya kan i yesɛa le défaut. Ifqeɛ rapide. Azul, lɛeslama-nwen ar wexxam-nneɣ. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa imi d-répondem i teɣri n teqcict-agi, Nurhan. Wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen tis mertayen, merḥba yes-wen. Iman? Yemma, yemma. Mačči ccɣel-is deg uxxam? Ad teɣreḍ. Ad teɣreḍ, ma d-tettakeḍ, ad teɣreḍ. Deg wasmi tella bébé, bon, Nurhan, d-nini déjà melmi tlul. Tlul le 17 juillet 2004, bien sûr, deg Uqbu. Tekker-d dans une famille de, bon, je dirais à l'époque, de trois personnes, de deux personnes, nettat d tis tlata, tella weltma-s tameqqrant isem-is Wissam. Mbeɛd terna-d nettat, la deuxième, et puis la troisième, c'est Laetitia, bien avant la venue des jumeaux. Tura actuellement, tettɛici waḥid baba-s d yemma-s, bon, bien sûr, et ses cinq frères et sœurs. D'accord, nuɣal daɣen kif ar YouTube. Yella wayen nniḍen i teẓẓareḍ daɣen kif, neɣ acu i tḥemmleḍ ɣur-s, neɣ? Ḥemmleɣ ccɣel les vidéos comme les youtubeuses akk, mačči n dagi, n Lɛiraq akk, xeddment-d kullec, zeɛma les vidéos d kullec, les challenges, ad xeddment ccɣel ad ttɛerḍent leḥwayeǧ akk, lmakla akk, mačči n dagla-nsen akk, tettawin deg wanda ad ttɛerḍen akk, qqaren zeɛma ad d-fken ines. Ṛṛay n dagla-nsen deg-s akk. Akken i ḥemmleɣ. Ccɣel kullec ad yili la chaîne n dagla-s tesɛa kullec. Ayen tebɣiḍ kan ad tafeḍ. Yiwen n lɛebd i yesɛan la chaîne, la chaîne tesɛa tvari, tesɛa aṭas n leḥwayeǧ, neɣ? Zeɛma tura, netta-agi, youtubers-agi neɣ amek qqaren, ccɣel deg la chaîne-is ad txeddem kullec. Mačči tesɛa lḥaǧa zeɛma les podcasts neɣ kra, ad txeddem kullec. Zeɛma ayen i s-d-demandin kan ad t-id-texdem. Ma tezmer ad t-id-texdem. Ṣafi, nettat tettɛawad les services i wid i tt-itabaɛen. Voilà, ayen i s-demandin ad t-id-texdem. Kemm d annect-nni i Nekk d annect-nni i bɣiɣ ad xedmeɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ. Tebɣiḍ ad txedmeḍ? Bɣiɣ ad xedmeɣ. Aniwa i d-iffɣen contre-inem, inem ur txeddem ara? Win ur k-iɛǧib ara lḥal? Papa. Ur d-iɛǧib ara, mačči zeɛma ayen i d-ila. Ccɣel, ẓer, yusa-yas-d bizarre. Mi ccɣel ifhem belli ccɣel ḥaǧa normal, mačči lḥaǧa grave. Après, kda yesweqɛ lmeɛna. Qeɛ lmeɛna. Waniwa tufiḍ ar idis-nni? Win i kem-yettɛawanen, wina? Timdukal-iw. Tessnet yettɛawan kullec. Parce que sɛiɣ kra timdukal-iw bɣant ad xedment yid-i. Sɛiɣ snat, xani, sɛiɣ snat, mi yiwet nniḍen mačči tamdakelt-iw akka, tebɣa ad texdem daɣen. Aṭas i yebɣan ad xedmen YouTube. Après, nekk bɣiɣ ad xedmeɣ daɣen. Ccɣel, nekk ur bɣiɣ ara mecek zeɛma ad xedmeɣ YouTube, bac ad awḍeɣ akka, gali kunna, ccɣel ttaḍsan akkit, ccɣel zend-as lḥaǧa n diri, neɣ. Bas ccɣel am akken, comme Facebook, akk txedmeḍ din, txedmeḍ les photos, deg YouTube txedmeḍ les vidéos. Ccɣel lḥaǧa normal. Non, Nurhan tekker-d ur tewɛir ara du tout i ttrebga, taqcict isehlen aṭas, aṭas. Acu ara d-iniɣ, tekker-d am nettat am arrac nnaḍnin akkit, une enfance, bon, cwiya tuɛar, ciṭuḥ tuɛar, mais bien sûr, nniɣ-d, am nettat am arrac imecṭuḥen akkit. Atta tagi tusi-am tegnit, c'est une occasion. Anida ma kra i tebɣiḍ ad sen-d-tiniḍ, neɣ acu i nes-d-tedda tumur dihin i wigi akkit, sefhem-asen d acu-t. Wid i iheddren akken akk qqaren YouTube d lḥaǧa n diri, neɣ kra, normal akk, lḥaǧa normal deg Facebook ad txedmeḍ les photos akk, mačči ɛac deg Facebook anda akk ad txedmeḍ les photos akk, deg YouTube ad txedmeḍ les vidéos, lḥaǧa ccɣel normal, mačči d lḥaǧa. L'essentiel ad yili dans le respect, voilà, dans la akken. Mačči ayen i d-iruḥen kan deg uqerruy-im ur tɛeddi txedmeḍ. Daya. Tenniḍ-iyi-d llant temdukkal-iw i kem-ittɛawanen. C'est ça? Ccɣel bu Ttemɛawanen? Voilà. Acu txeddmemt akka, txeddmemt lwaḥid yakan, neɣ tɛerḍemt ad txedmemt akka yiwet, neɣ txedmemt yakan? Mačči tikkelt, mačči mertayen. Enfin, nsiya. Bac kien nemlal akka deg l'école akka. Nsiya, toujours. Yella kra lḥaǧa i tessiyamt akka, tketbemt-tt attan ɣur-kent, neɣ lḥaǧa? Nxeddem déjà mecek xeṭṭa lkuti mecek nteffeɣ. Nesɛa, ccɣel, nesɛa higi leḥwayeǧ akk, les portables-nteɣ akk ṣfan, normal. Nsiyi kan. Tesɛamt une bonne qualité. Voilà, nsiyi. Nxeddem les vlogs, les challenges, nxeddem kullec bac kan nejmeɛ. Tura kan a Nurhan, tudneḍ-aɣ-d le vlog. D acu i lmeɛna-s? Zeɛma ad m-fkeɣ l'exemple n Rima Guraya. Llan kra zeɛma tura nekk wid i yi-itabaɛen, ur ssinen acu d Rima Guraya. Ad ruḥeɣ ɣer dinna, ad sen-xedmeɣ akk ccɣel la journée, amek i tt-sɛeddaɣ dinna. Acu i ččiɣ, ad sen-sekneɣ akk la place-nni, ad sen-xedmeɣ kullec. Wagi le vlog. Wagi le vlog. D'accord, d acu tagi txedmeḍ akked temdukal-im? Oui, ḥemmleɣ ad xedmeɣ tagi. Cekran, même la pizzeria neɣ kra. Tesɛiḍ akka wid i kem-itabaɛen uma d kemmi? Non, nekk ur ttṣeyyiɣ kan, higi nxeddem zeɛma nettṣeyyir portable kan, ccɣel ur nettneggar ara neɣ kra. Teǧǧemt-t ɣur-kent? Voilà. Leɛmer akk tessinemt ad txedmemt? Non, ur ssineɣ ara. Ccɣel ilaq ad tiliḍ qbel theggaḍ iman-im, mačči ɛeddi kan ad txedmeḍ kra. Ad tektbeḍ qbel scénario, ad txedmeḍ le montage de la vidéo, ad tili tesɛa lmeɛna, mačči ur kan ay iɛeddi. Kemm tessneḍ ad txedmeḍ wigini? Bien sûr. Le montage yuɛer ciṭuḥ, yettaṭṭaf aṭas n sswayeɛ. Teṭṭef-am lweqt? Bien sûr. La vidéo-agi tamecṭuḥt i yesɛan 3 minutes, agi 5, teṭṭef 5 swayeɛ neɣ akkagi. S wacu i txedmeḍ le montage? S l'ordinateur. Nurhan tekcem lakul asmi tesɛa di leɛmer-is 5 snin, mačči 6 snin, parce que teḥrec, teḥrec aṭas, c'est pour ça i tt-ṭṭfen leɛmer-is 5 snin. Am nettat am teqcicin, bien sûr, saɛat tuɛer, saɛat xaṭi, saɛat turbulente, saɛat xaṭi. Teḥrec mliḥ, mliḥ di lakul. Beaucoup plus, tmal mliḥ le dessin, tmal mliḥ depuis deg wasmi tella d tameẓyant ar le cinéma, ayen yeɛnan aussi ccḍeḥ aṭas. Bon, ad d-iniɣ tecba-d deg ɛemti-s, sans exagérer. Tettḥibbi zzhu si zik-is, tettḥibbi les photos si zik-is, tettḥibbi ad teffeɣ, tettḥibbi ad tečč. Deg wasmi tella d tameẓyant, ben voilà. Nurhan, ma tḥemmleḍ akk lecɣal-agi-inek, tesɛiḍ chaîne YouTube? Non. Bɣiɣ ad sɛuɣ, mačči ur sɛiɣ. Tebɣiḍ ad tesɛuḍ? Atan as-nini tesɛiḍ. Lukan ad tesɛuḍ, acu i tebɣiḍ akk ad terreḍ ar daxel? Bɣiɣ ad xedmeɣ deg-s la danse, ad xedmeɣ deg-s les vlogs, ad xedmeɣ deg-s les challenges, ad xedmeɣ deg-s lmakla, ad xedmeɣ deg-s maquillage, ad xedmeɣ kullec. Ayen i, ccɣel ayen i ḥemmleɣ akk ad xedmeɣ daxel. Annect-agi akk i tḥemmleḍ ad txedmeḍ? Ad xedmeɣ. Acu i tesɛiḍ daɣen akka, Nurhan, tḥemmel ad tt-texdem beaucoup plus? Acu lḥaǧa i tettmaleḍ akteṛ? Le maquillage. Wacu le maquillage? Nnan wid akk ixeddmen akken deg les films d'horreur akkit. Txeddmeḍ am wid-nni? Oui. Amek i tzemreḍ, amek i txeddmeḍ, amek i tḥefḍeḍ déjà txeddmeḍ akken? Deg YouTube i ḥefḍeɣ kullec, la cuisine akkit. Ccɣel azgen d ɛemti, azgen ar yinat. Ar YouTube ḥefḍeɣ. D acu tessneḍ akk ad txedmeḍ deg le maquillage? Ssneɣ ad xedmeɣ le maquillage ccɣel normal, tuffɣa akkit. Ssneɣ ad xedmeɣ wagini, les films d'horreur, akk wigini yessexlaɛen akken akkit. Voilà. Kemmi d acu le maquillage tḥemmleḍ mliḥ kemmi? Nekk d maquillage nekk yessexlaɛen akken akkit. Un maquillage artistique. Voilà. D'accord. Amek i txeddmeḍ? Llan kra ccɣel am akken, ccɣel la colle akka tacebḥant, spécial akka annect-agi, ad txedmeḍ f la peau-im, ccɣel ur txeddem walu, parce que ternuḍ lqeṭn, ternuḍ aṭas n leḥwayeǧ akka, pa tgezmeḍ. Ad s-txedmeḍ ccɣel d idammen, ta tuẓra d titan, nekk ur sɛiɣ ara, ifuk-iyi. D idammen d acu mačči n ṣṣeḥ, ẓran-ten déjà, non? Akken. Wigi pa ad s-txedmeḍ akk, ccɣel ad t-id-terreḍ am akken n ṣṣeḥ. Ad s-txedmeḍ le fond de teint akken ccɣel ad d-yas la peau-im déjà, am akken d kemmi i ixedmen, kemmi i yettwacebḥen neɣ kra lḥaǧa akken. Lḥaǧa i d-tessefraḥ aṭas, aṭas, mi ara yi-d-tsawal a yemma. Ha-tt lḥaǧa i d-yessefraḥ aṭas, aṭas. D'ailleurs, tmarki-yi yiwet lḥaǧa ussan-agi, bon, ulac ur nefqeɛ ara deg ddunit, nefqeɛ akkit, feqɛeɣ, truḥ-d ar ɣur-i tger-iyi iɣallen, tenna-yi-d a yemma ṭaṭa ur feqqeɛ ara, d nekk ara m-yerren lxir asmi ara imɣureɣ. Lḥaǧa ur tettuɣ ara jamais. Vraiment, je suis très émue. Tura zgelli kan tenniḍ-aɣ-d xeddmeɣ deg uxxam, meɛna je préfère tin i ttaɣeɣ deg berra. I tin deg uxxam, amek i tt-txeddmeḍ? Tella yiwet deg uxxam, llant snat. Yiwet ma tebɣiḍ la pâte-nni, tin ad taɣeḍ déjà, ur tezmireḍ ad tt-txedmeḍ deg uxxam, ccɣel ur tesɛi ara akk. Iwacu i tt-txeddmeḍ tinna? Ad txedmeḍ akken ad tcerrgeḍ ccɣel, zeɛma ad txedmeḍ iman-im. Teldiḍ akk, akken i m-iɛǧeb ad tt-txedmeḍ, ayen i m-iɛǧben deg-s. Txedmeḍ tiṭ-im, ad txedmeḍ partout. Parce que txedmeḍ s lǧerḥ. Voilà, akkenni. Ma d tis snat-nni, ccɣel la pâte-nni tama ad tt-txedmeḍ akkagi. Ur m-ttas ara direct akkagi. Am d-tas, ccɣel akken d takka i tt-amek tura. Ccɣel ttas swaswa f la peau-im. Tin i txeddmeḍ deg uxxam? Tin i ttaɣen. Ccɣel obligé ad d-taɣeḍ yiwet nnayeḍ-nni, yeɛni ur tt-id-taɣeḍ tagi ad tt-txedmeḍ deg uxxam, akken ad tt-txedmeḍ akka, teffeɣ ccɣel am akken d la peau-im akkagi. Swaswa. Tinna xedmen-tt-id s vaseline. Yiwet, nuyni-s ccɣel farina, amek i s-qqaren tinna. Ulac-itt meḥsub dagi, c'est rare anda ad tt-tafeḍ. Kemmi ma teṭṭaliḍ akkagi, kan tenniḍ-iyi-d ḥefḍeɣ di YouTube akk tḥefḍeḍ lecɣal-agi. Oui. Mais des fois, nṭallay kra les marques akkit, ulac-iten dagi. Ur tent-nesɛi ara dagi. Est-ce que tafeḍ-tent, neɣ ur tent-tafeḍ ara, neɣ? Tafeḍ-tent, mais ad tafeḍ deg, comme tagi Sṭif, tesɛa la maison Flormar, neɣ akken s-qqaren la marque-nni. Dinna tura, l'original, ccɣel ad tessexdmeḍ normal. Mais ccɣel dagi deg Lezzayer, ur tettafeḍ ara aṭas n leḥwayeǧ, ad tafeḍ la copie originale, ur tettafeḍ ara l'original dagi, ulac. C'est rare anda tafeḍ ḥaǧa originale. I d-iniɣ, tezɛef-iyi Nurhan, ur yi-tezɛif ara. Ḥeqq, bon, txeddem les bêtises asmi tella d tabesṭuḥt, ulac, arrac i xeddmen les bêtises asmi llan d imeẓyanen, mais deg wasmi meqqret tagi, ur yi-tessefqeɛ ara. Ḥeqq, yeɛni, ur yi-tessefqeɛ ara, jamais. Ma ur twalaḍ ara belli akken ikat, ma txedmeḍ akken ikat, tikwal llant, yella kra maquillage yessexlaɛ. Même kemmini kat tferḥeḍ, tu t'amuses ma txedmeḍ akken ikat. Meɛna yiwen nniḍen ad d-yas, ad kem-id-iẓer, akken ad kem-id-immager, neɣ acu tezmer ad texleɛ. Din, win i d-xedmeɣ akken iḍelli, tkun après. Xedmeɣ-t-id, ffɣeɣ s-yes, mačči deg challenge, nekk d weltma. Tenna-d ad teffɣeḍ s-yes ama d axxam jeddi, ta dagi kan, dihin, tḥanut. Ad d-uɣaleɣ. Ffɣeɣ, uɣaleɣ, muqel mi d-uɣaleɣ. Nejmaɛ-d akk, acu kem-yuɣen akka, acu kem-yuɣen, yella akka, ccɣel tellement ssnen akk, choqués deg-i. Wwin-asen, xedmen-asen, nekk i t-id-ixedmen. Qqaren-d, awa, xaṭi, wi d-kan, toujours deg-i. Après ruḥen xedmen-d akk, mi sxerben. Wallah. Teẓriḍ xalti daɣen texleɛ, tenna-d sérieux akk. Sérieux, kemm i t-id-ixedmen, ih. Tḥemmleḍ ad txedmeḍ dagi, kif ɣaleb tḥemmleḍ ad txedmeḍ lɣaci. Deg ccɣel-im. La première fois i ẓriɣ lmakyaj-nni, c'est ẓriɣ-t deg ufus-is. Xelɛeɣ, d'ailleurs, ur yumineɣ ara belli d nettat i t-ixedmen. Nwiɣ-as, ur s-nwiɣ ara s ufus i texdem akkit, yeɛni annect-nni. Nwiɣ-as, yeɛni, d lḥaǧa kan d plastique, tuɣ-it-id, tesṭeɛ-it deg ufus-is, et tout ce qui s'ensuit. Almi d azekka-ya, tɛawed-iyi-t-id. Tɛawed-iyi-t-id, tɛawed-iyi-t-id deg wudem-is. Yeɛni, c'est incroyable, quoi. C'est incroyable. Tesɛiḍ akka kif une caméra neɣ lḥaǧa s bac ad txedmeḍ? Non, la vérité, non. Sɛiɣ la caméra neɣ kra. Déjà, Nurhan, d acu i ilaqen akk ad tesɛuḍ bac akken ikat ad tesɛuḍ la chaîne YouTube? Ilaq akk ad d-taɣeḍ akk leḥwayeǧ-nni i teḥwaǧeḍ, zeɛma tura akken tidak-nni, tafatin akkit. Akken ad d-tbineḍ ccɣel la vidéo lɛali-tt. L'éclairage. Voilà, akkenni. Ad d-taɣeḍ la caméra i yeṣfan lɛali, comme tidak-nni Canon akkit. Ad d-taɣeḍ la caméra tagi deg uxxam, bac ad teswiḍ deg uxxam neɣ kra, bac ad txedmeḍ challenge neɣ. Ad d-taɣeḍ yiwet nniḍen, zeɛma les vlogs, tamecṭuḥt kan heggi. Normal les vlogs, ad txedmeḍ ccɣel tidak-nni deg uqerruy akkit. Ad d-taɣeḍ ccɣel tamecṭuḥt kan, akken ur tettawiḍ akk s taẓayant. La daɣen, cfiɣ amek i s-qqaren akken, yesɛa tlata iɛekkazen akka, teṭṭfeḍ akka. Teẓramt déjà normalement. Tettawiḍ akka, akkit, les vlogs akkit. D ay ccɣel meḥsub normalement d aya. Donc, ilaq-am les micros, i ṣṣut-inem akken ad d-iban akken iwata. Ilaq-am les caméras bac ad tfilmiḍ déjà, bac ad tessiwḍeḍ ayen i txeddmeḍ akken ikat ad t-tgeḍ deg YouTube. Ilaq-am daɣen ikat tafat, l'éclairage bac akken ad d-tbaneḍ, bac akken ad d-tban l'image llant. Acu daɣen i m-ilaqen? D ayagi kan i twalaḍ ilaq-am? Neɣ llant tɣawsiwin nniḍen? Llant leḥwayeǧ timecṭaḥ akkit. Par exemple, le maquillage, teḥwaǧeḍ le maquillage. En plus, mačči kan akka maquillage kan, tafeḍ ad t-id-tɛebbiḍ. Ilaq ad tili lḥaǧa, ccɣel akk ur tt-ẓerren ara. D la marque akkit, mačči obligé la marque meɛruft mliḥ. Ma tili lḥaǧa, ccɣel akk ur tt-ẓerren ara. Bon, d acu ara d-iniɣ, deg ssa ar 30 sna, ncallah, ar zdat, wissen d acu ara d-iniɣ i Nurhan, ma yella yeḥya-yi Rebbi, ma yella yeḥya-yi Rebbi deg ssa ar wassen, j'aimerais bien ad tt-ẓreɣ tenǧeḥ mliḥ, mliḥ. Deg lḥayat n dagla-s akkit, parce que vraiment, mačči kan d leḥmala i tt-ḥemmleɣ. Très, très proche de moi, comme nekki daɣen, je suis trop proche d'elle, par rapport, parce que j'ai pas d'enfant déjà. C'est ma fille adoptive que j'estime beaucoup, que j'adore beaucoup, beaucoup, vraiment, c'est inestimable. J'aimerais bien lu yeḥyu Rebbi, ncallah, deg ssa ar wass-nni. J'aimerais bien, j'aimerais bien ad tt-ẓreɣ tezweǧ. J'aimerais bien ad ṭṭfeɣ dderya-s. J'aimerais bien, je lui souhaite tout le bonheur du monde, vraiment. I warraw n wayetma akkit, yeɛni, akkit akken ma llan, mais en particulier Nurhan. En particulier Nurhan, parce que c'est vraiment ma moitié, vraiment. Peut-être elle le sait pas. Elle le sait vraiment pas. Je lui montre. Sbeyyineɣ-as-d ḥemmleɣ-tt, mačči d asbeyyan ur s-sbeyyaneɣ ara ḥemmleɣ-tt, sbeyyineɣ-as-d ḥemmleɣ-tt bezzaf akk ya leḥwayeǧ, mais llant leḥwayeǧ nniḍnin ur tent-teẓri wara, parce que aqcic, la ad iniɣ taqcict en général, d lɛali deg baba-s, la deg yemma-s, la deg ɛemti-s, la ad yeffer yiwen le côté, ur s-d-isbeyyan ara kullec, alma d jusqu'à un certain âge. Soit ad t-id-idécouvri iman-is nettan, soit ad as-t-id-yini lɛebd-nni. D ayen vraiment i s-ttmenniɣ i Nurhan, ttmenniɣ-as beaucoup, beaucoup de réussite, beaucoup de réussite. Et j'espère qu'elle va pas m'oublier. C'est tout. Est-ce que tura nezmer ad nẓer Nurhan? Akk wigi ɣ-tḥesbeḍ akkagi, ɣ-d-thedreḍ akkagi, kif ad ten-id-nwali? Nezmer. D acu tebɣiḍ ad txedmeḍ tamezwarut? Ad xedmeɣ yanki neɣ kemmini? Ad txedmeḍ akk nekkni, eh? Azgen-agi zeɛma tecbeḥ. D acu, tkumaṣiḍ s lmakiyaj? Tkumaṣiḍ qbel s lmakiyaj. Azgen teqcict tecbeḥ, azgen tecmet. Amek ad lweḥc neɣ acu ad d-iniɣ? Ma terɣa, akken i tceggɛeḍ afuṭu-nni kan. Amedya, akka udem-im ad tferqeḍ ɣef mertayen, azgen yecbeḥ, azgen yexṣer akk yerwi. Voilà, akken. D acu daɣen i txedmeḍ? Ḥemmleɣ les podcasts. Eh, acu ara txedmeḍ dinna? Comique neɣ deg wacu genre ara txedmeḍ? Akken i ixeddem akk wayen i ḥemmleɣ, ẓerreḍ akk. Ḥaǧa fayen yesseḍsayen, voilà. Ma ur ssineɣ ara xedmeɣ lḥaǧa-nni, ḥemmleɣ-tt. Alors ihi ad nwali Nurhan d acu i tessen akk ad texdem. Ddut yid-neɣ. Azul fell-awen, nekk isem-iw Nurhan, ass-agi-nni tedda-d s yiwet l'équipe ɣur-i. L'équipe-agi acu ccɣel-is? تحقق حلم الأطفال, neɣ akken i d-qqaren. Mais l'équipe-agi-nni, ad teqqimeḍ tikkelt yid-s, tcukkiḍ normal. Amenzu deg-sen qqaren-as Ǧiǧi. Ḥaca les questions s lmux. Wis sin deg-sen qqaren-as Saɛid. Ttɛassa ḥaca Ǧiǧi. Ǧiǧi xdem ara akka, Ǧiǧi wexxer sina, akka, akka, d ayen ccɣel-is. Bien sûr, wis tlata bla ma nettu-t, win akk bizarre lɛebd-nni, ẓer acu i t-id-wwin. Ttɛassa ḥaca la caméra-nni, ḥader la caméra, ḥader txedmeḍ wagi, ḥader txedmeḍ wagi. D ayen ccɣel-is. Fukeɣ-t. Bon, l'émission-agi d lḥaǧa lɛali, bien sûr, i warrac, en général, d arrac neɣ d tiqcicin, d lḥaǧa lɛali. C'est dommage, llan kra n yimawlan sɛan dderya, vraiment, ils sont très, très doués, mais malheureusement, ttafen-d bezzaf les obstacles deg lḥayat-nsen, imawlan-nsen ur ten-ttaǧǧan ara ad xedmen ayen bɣan, beaucoup plus. Je sais pas, par exemple, am teqcicin ad s-inin par rapport à la société, la société-nneɣ, aql-aɣ d Leqbayel, elle est impardonnable, pardon pas. Vraiment, mbeɛd ttuɣalen msakit sɛun, je ne sais pas comment dirais-je, d lɛuqda. Tettuɣal-asen d lɛuqda nefsiya. Nekni, walḥemdulillah, ur nesɛi ara lɛeqliya-agi. Xaṭi, nekki d tamezwarut, déjà, encouragiɣ-tt mliḥ, mliḥ, bac ad truḥ deg ubrid-agi, parce que ẓriɣ déjà d abrid lɛali. Ncallah, yeɛni, d abrid ad s-d-yawin rrbeḥ i nettat. J'espère, j'espère, j'espère bien tiɣri ad taweḍ à les parents akkit, kra n win ad tebɛen beaucoup plus dderya-nsen deg wayen i ḥemmlen. Quoi, ad ẓren d acu ḥemmlen ad xedmen, ad ẓren d acu ḥemmlen, même deg lmakla, même deg lmakla, d acu ḥemmlen ad ččen, d acu, bac ad ten-fehmen. Umbeɛd teqqim deg lxedma-agi, par exemple, un enfant iḥemmel, prenons exemple d'un dessin, iḥemmel le dessin, eǧǧ-it ad yexdem, iḥemmel le cinéma, eǧǧ-it ad yexdem, iḥemmel takuzint, eǧǧ-it ad yexdem. Bien sûr, ur itettu ara leqraya n daglas, leqraya n daglas en parallèle, i win iqqaren, i win iqqaren, ba, win ur neqqar ara, iban, mais win iqqaren, ur itettu ara leqraya n daglas daɣen, ad itbeɛ juste le domaine-agi n lfen, la, ad yettu leqraya n daglas. Azul fell-awen tikkelt tis snat ar tedwilt-nneɣ Itran Uzekka deg uḥric wis sin. Ass-agi nekk aql-aɣ newwi-d Nurhan ar ustudyu. Newwi-tt-id ar yiwen n podcasteur yettwassen akka mliḥ di uḥric-agi nekk. Wagi d yiwen d aqbayli. Sûrement tella tferḥeḍ ma twaliḍ. Anwa? Akka twalam, nexdem la surprise i Nurhan. Wagi nikat d Aɣilas, ɛeslama-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-tusiḍ. Ulac aɣilif, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kunwi mi d-tsawlem. Azul fell-awen. Aɣilas Saɛda, c'est un jeune comédien d azzayri, tmurt n Leqbayel, n Tizi Wezzu. Azul fell-ak. Azul. Lɛeslama-inek. Allah yesselmek. On se refait la bise officiellement. Voilà. Nekk ẓriɣ-d, sliɣ-d i ḥedd itteddu-d, mudreɣ-as ddehn-iw ccɣel belli d ḥedd i yekfan dagi neɣ kra. Ferḥeɣ aṭas mi t-ẓriɣ, parce que ḥemmleɣ-t. Bon, aḥric i, yeɛni, i d-yefkan l'occasion ad d-baneɣ mliḥ, c'était la caméra cachée. En 2013, akked Murad Khan, yella yid-neɣ daɣen Smaɛil Zubir, fell-as yeɛfu Rebbi. Waki yeldi-d tiwwura bac akken aussi ad rnuɣ ad xedmeɣ timsal n uxxam akked Ḥasiba Ayt Ǧebbara. Wagi nikat comédien, twalam-t akk, tuɣem tanumi tettwalim-t di télévision, daɣen nikat podcasteur en même temps. Les podcasts Aɣilas Kulas, ilaq ad teẓreḍ belli tebda-d, c'est kan akka, s uqeṣṣer i d-tebda. Tebda-d vraiment s uqeṣṣer akked Saɛid Ouyad, que je salue d'ailleurs. C'était la nettqeṣṣir. Tusa-d s uqeṣṣer et rien de plus. Voilà. Ḥemmleɣ, j'ai aimé, ça m'a capté. Voilà, on a tenté la première fois, nexdem un épisode qqaren-as Les vacances, tzemrem ad twalim sur YouTube. Voilà, et j'ai aimé l'idée. Dɣa nkemmel. Newwi-as-d Nurhan pour son premier podcast, ad teɛreḍ ad t-texdem, enfin, ad réaliser un vrai podcast n daglas. Donc, ad s-nefk cwiya lweqt bac akken ikat ad texdem lwaḥid. Netta daɣen ikat s tmussni-ines ad iɛreḍ akken ad tt-iɛawen, ad s-d-yefk des idées, des conseils et tout, xaṭer ikat deg uḥric, lḥaǧa tamezwarut ad texdem deg uḥric-agi ikat, Nurhan. Oui, il y avait un enfant, c'était une fille, qqaren-as Nurhan, que je trouve d'ailleurs adorable. Voilà, nqeṣṣer-d ɣef, en fait, l'idée, c'était que nettat tebɣa ad tuɣal podcasteuse. Donc, l'émission-agi, elle lui a permis quand même, teǧǧa-yas ad tesɛu un avant-goût. D acu-t le podcast-agi? Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ, mbeɛd ad nuɣal ad nẓer d acu i ɣ-d-twejdem. Bye! D aqcic, Bezbuz i s-neɣɣar. Bezbuz. Yasin i s-qqaren. Ccɣel winna akken yettas-d, ẓriɣ akken yettabaɛen akken Meɛtub, akk iheddren kan, akk. Toujours les gammes, akk. Lɛebd-nni ihedder sans but, ccɣel ur tuqiɛ deg walu. Bon, ferḥeɣ aṭas, wala ferḥeɣ aṭas. Mi d-nnan belli zeɛma ad d-ruḥeɣ ar dagi. Tu vois, mbeɛd mi d-tusa, on a fait la rencontre, il y avait toute une équipe. Voilà, nexdem-d akk ccɣel-agi, nqeṣṣer-d akk ɣef wayen yeɛnan les podcasts, nqeṣṣer-d aussi ɣef wayen i tettḥemmil, parce que c'est très important. La chose la plus importante chez un podcasteur, c'est la sincérité. Xaṭer, si tu n'es pas sincère, ad t-walin. Ok, bon, Ma s-ihedder ccix, zeɛma di ttaḍsa, jamais. Llan wigad i yegganen. Non, wigad deg la classe. Nekkni di la classe, llan wigad i yegganen. Par exemple, ad d-awḍen ṣḥab les maths. Alors, tesɛiḍ deux. Nekk gganeɣ les maths, mačči gganeɣ akk, gganeɣ. Ad kem-ineɣ le prof-inem, ad kem-ineɣ. Ḍeman qim. Nekkini dima. Voilà, mbeɛd, on a discuté, on a écrit aussi, tɛawen-iyi-d teqcict-nni Nurhan, tɛawen-iyi-d di lektiba. Voilà, u ayen akka i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, teẓriḍ, ayen yeɛnan l'émission surtout n Itran Uzekka, donc pour moi c'est beaucoup plus profond que ça. D lḥaǧa yelhan mliḥ, parce que d ayen yeɛnan akk, ça fait igerdan, l'enfant akk en général, uli, teẓriḍ, la culture-nneɣ teḥwaǧ mliḥ ayen yeɛnan ccɣel-agi, parce que txuṣṣ. Lɛali, ad nesɛedda la journée lɛali lwaḥid. Ẓran akk acu i ḥemmleɣ, ẓran d acu ḥemmleɣ ara, ẓran d acu i xeddmeɣ, akkit. Xẓer. Alors, tin akken ara yeqqimen si zdat, attan teqqim. Ad tessers akka lmiri fell-as. Ad tessers akk les palettes-ines akk. Je te jure, akken i txeddem. Ad tessers akk les trucs-ines. Walu. Alors, ad d-tekcem akka, ad d-tekcem akk d tawraɣt, ṣṣbeḥ ad d-teffeɣ. Ziɣ pendant tout le truc, nettat maquillée kan daɣen. Wallah, llant à fond. Aṭas n leḥwayeǧ i ssneɣ i mlaleɣ yid-s akk, yessken-iyi-d aṭas n leḥwayeǧ f les podcasts-agi. Voilà. U ma ssawlen-iyi-d abrid wis sin neɣ acu, nekkini je reviens. Et j'encourage les autres d'ailleurs. Syin amek, zeɛma amek ad txedmeḍ ad tjemɛeḍ gar les idées tesɛiḍ akkit, teffeɣ-d lḥaǧa lɛali. C'est une fille très intelligente, elle a du potentiel parce que tettḥewwis aṭas ad tẓer, ad tefhem, elle est curieuse, tesseqsay xilla. Kul dqiqa kini d acu-t wa, d acu-t wa, sefhem-iyi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ. Je pense que tesɛa un bel avenir, inchallah, zdat-s. Donc ça fait, on a trois personnages quand même. Un, deux, trois. Ok. L'intello. Bṣeḥ tura daki daɣen ad kem-steqsiɣ yiwet lḥaǧa. Tura les personnages-agi akk i d-txedmeḍ, c'est quoi ton but? Parce que amek i d-nenna, ur tettu ara belli xaṭer un podcast ma t-id-txedmeḍ, il a un but. Tu vois? But lɛali d acu? D acu-t, d acu, atan, c'est bon, aql-aɣ neččur. Nebɣa ad neqqim, nuɣal kif kif. C'est-à-dire? Ccɣel, amek i qqaren, ad nili akk mačči d wid i yellan akken ṣamṭin akk. Kam wagi tura. Wagi Belbelga, j'espère ur tettɛawad ara. Xaṭer iseḍsay deg la classe, iseḍsay. Ma lbaqa akkit, inchallah ad ɛawden. Dayba. Et en ce qui concerne la génération tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ sɛan zzher kter-nneɣ. Parce que nekkni zik, par exemple, on n'avait pas la chance i sɛan tura. Ur nesɛi ara zik l'internet, ulac YouTube. Nettwali ḥaca de la science-fiction i nettwali akk lecɣal-agi. Maintenant, c'est des trucs réels. Et sɛan mliḥ un potentiel. Sauf que ilaq, bien sûr, ad t-sxedmen deg wayen imeɛnen, deg wayen yelhan, deg wayen ara yestfad deg-s la culture-nsen taqbaylit, c'est important. Hata, donc pour moi, sɛan un grand potentiel. Acu qqaren-ak, c'est une arme à double tranchant. Ilaq ad issinen amek ad tt-sxedmen. Azul fell-awen, nekk d Nurhan, ass-agi-nni ad wen-d-hedreɣ f la classe-nneɣ. Llan kra n lɛibad deg-s bizarre. Tamezwarut deg-sent, généralement qqaren-asent Sabrina, Silya, Wissam, Kaysa, Rina, Silya. I tigi ccɣel-nsent, ḥaca maquillage, ma d-kecment lkur, ḥaca maquillage ccɣel-nsent, ṭṭalayent acekkuḥ-nsent, ṭṭalayent ma cebḥent, akka am ta. Xemsa, setta. Wis sin deg-sen d aqcic. Wagini, c'est le méchant. D wagini. Sept. Tis sebɛa. Acu d nekkini? Tis tlata, d taqcict. Taqcict-agi ccɣel-is deg la classe, ad tbeyyeɛ ayen i nexdem. Ma tefka-yaɣ-d kra n l'exercice ad s-d-tini, yernu la plupart akk i t-id-xedmen, am netta texdem-it-id. D tagini. Hey, asma, hey. Awi-d kan astilu-nni. Winna inem, awi-t-id kan. Ma. Dawi-t-id tura am tinna. Oh, a Sayyidati, tejjin-iyi. Sayyidati, d acu i yexdem ilindi? Ikupi. Ini ur teẓriḍ ara, nekk ẓriɣ-t-id. Tewteḍ-iyi-d. Wis rebɛa deg-sen, d aqcic xaṭi akka leqraya, ikeččem-d kan ar la classe, yettas-d s lkar-is kan, uma leɛqel-is ailleurs, d wagini. Asma, a Bussa! Wa Bussa! Asma, iḍelli cḥal terbeḥ Lbarṣa, cḥal? Ggalleɣ wallah. Iwa, lli-d dqiqa, tura mbeɛd ad testefhaḍ, asma. Asma, iḍelli twalaḍ Itran n Uzekka? Asma, dɣi la ara d-iɛeddin dinna, yax? Dayen, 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 dayen. Déjà aql-i dégoûté, ha. Ha. Ha-ten-an ifassen-iw, ḥal ifassen-iw i d-remmu. Ay Rebbi, dégoûté. Ya Amal, asma melmi d les... Ya Amal, am d-heddreɣ. Asma melmi d les compos, melmi? Ggal wallah. Rnu daɣen, waliwet wagi. Acu ak-d-uriɣ keččini? Acu xemmeɣ? Ur-id la deuxième question. Ur-id la deuxième question. Oh. Docteur. Texḍi-yi. Acu xemmeɣ, a Wlid? Tuqiɛ ara ɣer. Balak tura nesselfel ccixat. Wali, la deuxième, la. Ma. Ustada, qḍiɣ, qḍiɣ, ustada, c'est bon. Nekkini Nurhan, ɛeddaɣ deg Itran n Uzekka. Awal-iw aneggaru, wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ok, l'équipe akk i yellan dagi mi i d-tɛerḍem à l'émission-nwen, ferḥeɣ s waṭas. Ncallah, ukayen akka tebdam akk, ncallah ad yeftu s waṭas. Ncallah, je vous souhaite beaucoup de réussite. L'émission lɛali, ur ndimeɣ ara mi d-usiɣ ar dagini. Contraire, ferḥeɣ. Oui, deg mi mlaleɣ d Ɣilas, bɣiɣ kan ad commencer YouTube. Mais en tous les cas, d lḥaǧa yelhan mliḥ, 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 l'émission-agi, d lḥaǧa yelhan mliḥ, ayagi i txeddmem akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. U ass-nniḍen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk i twacult-iw, i imeddukal-iw, i leḥbab-iw, akk wigad-nni akk i yi-iɛawnen deg uḥric-agi, akk di le domaine-agi merra. Ça va, ssneɣ-d ccɣel, mačči ssneɣ, mais commencer ccɣel, sɛiɣ akka leḥwayeǧ, sɛiɣ les idées, akka xeddmeɣ, amek ad tourner, amek ad ketbeɣ, montage, akkit. Ass-nni imeddukal-iw akk, temdukal-iw akk, zeɛma i sɛiɣ, encourager belli ad kecmen, xedmen l'émission-agi akkit, parce que lḥaǧa lɛali, txedmeḍ, ccɣel, qqaren, yani tesɛiḍ akk uqerru-k ad txedmeḍ. Ccɣel, d tagi. Aselway, leɛnaya-k. Ṣaḥit. Akken twalam, newweḍ-d ar taggara, ncallah teɛǧeb-awen tedwilt-nneɣ, ad wen-fkeɣ ttiɛad tikkelt i d-iteddun.